Iha alegasaun katak sidadaun Inglaterra mate iha apartamentu ida iha Kampung Alor tanba konsumu alkohol. Tersa semana ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili hetan informasaun husi sidadaun balun katak sidadaun Inglaterra ida mate hela iha apartamentu ida iha Kampung Alor. Nune'e kuarta ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, sidadaun Inglaterra ne'ebé mate alegadamente tanba konsumu alkohol. Horisehik, iha ninia kolega ida dadeer-saan, telefone nia la foti, tanba ne'e mak iha 11 horas, ninia kolega ne'e bá to'o iha apartamentu, hodi bá buka tuir, i odamatan xave, i depois de uma-na'in fó xave, ninia kolega ne'e loke odamatan, nia kolega ne'e haree mate isin latan hela iha simente leten. Tanba ne'e mak horisehik, sei kontaktu kedas mai iha polísia, Dom Aleixo, i hamutuk ho forensik, tun kedas ba fatin akontesimentu, i evakua kedas mate isin ba iha Hospital Guido Valadares, hodi halo kontinua prosesu autópsia. Daudaun ne'e, forensik sira maka sei atende hela, akompaña hela, i depois mak sei aprezenta mós autus ne'ebé mak akontese horisehik. Ita seidauk hatene nia kauza ne'e mate tanba saida, maibé tuir informasaun husi ninia kolega rasik ne'ebé maka servisu hamutuk, sai formadór hamutuk iha Leli katak sidadaun ne'e nia baibain ne'e konsumu alkohol. Hemu tua maka'as. Ida-ne'e informasaun. Maibé ita seidauk hatene loloos ninia impaktu husi mate ne'e husi tanba saida. Daudaun ne'e mate isin iha sala mortuáriu Hospital Nasionál hodi hein halo prosesu autópsia. João Carlos, GMN.